Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Beni benias e beni benius a un'atobiu nou de Bogaboxi, sa mandada in limba sarda chi bolit donai boxi fintzas a chini s'apinionat po torrai caballu a sa lingua sarda e a sa richesa de sa cultura de sa Sardigna. Oi puru non seus in su studiu de sempri, ma seus in Sinnia, innui s'Istituto Comprensivo Numuru unu e dus at cuncordau una dia ispetziali totu dedicada a sa lingua sarda, sa Dì de su Sardu. In custu mengianu eus a sighiri de insoru calancuna de is fainas didàticas cuncordadas in forma de laboratòriu in su centru istòricu de sa bidda. Un'atòbiu pretziau po amostai is arresurtus de unu tretu longu de formatzioni ca, in s'interi de s'annu de s'iscola, at imboddiau is scientis cun laboratòrius e initziativas dedicadas a sa limba sarda, a s'istòria de sa Sardìnnia e is espressionis artìsticas cumenti su cìnema e sa mùsica in sardu. S'eus a contai custa dì bella cun preguntas a is maistas e maistus, a is scientis e artistas ca impari ant agiudau po ndi pesai custu eventu, po promovi e torrai caballu a sa limba e a sa cultura nosta. Oi eus atobiau su sa manifestatzioni Sa dì de su sardu. Est una una dì dedicada a sa lingua sarda e ant partecipau a s'organizatzioni de totu custa manifestatzioni noi classis de sa de sa scola primaria e segundaria e otanta pipieddus de sa scola de s'infantzia. Custu est, podeus nai, s'acabu o una dì chi lompit a s'acabu de unu percursu lungu chi eus fatu cun sa lingua sarda, a incumentzai de bint'annus a oi e in is ùrtimus annus eus circau de ponni impari sa lei bintidus de su duamilla e dexiotu, S'Ufìtziu de sa Lìngua Sarda de su Comunu de Sinnia s'at agiudau meda, RTS si 'onat sempri sa possibilidadi de de tenni unu pagu de visibilidadi e totu sa comunidadi de Sinnia at agiudau poita at partecipau cun su FAB, sa Misericordia, is vigilis, su Comunu, sa bibrioteca, su MUA, Totus ant agiudau e po nosu est unu prexu diareru mannu. Totu is maistas e is maistus faint su traballu prus mannu, mancai po su prus no si biri o parit chi non nci siat, ma su traballu prus mannu est su chi su chi nc'est aintru de sa scola E sa scola depeus sempri arregordai chi est una una parti sa sa parti de prus importu po sa trasmissioni de sa lingua sarda, poita is familias funt si ndi funt scarescendi e no chistionant mai cun is pipius. Nosu seus circhendi de sensibilizai sa popolatzioni a torrai a incumentzai a chistionai cun is pipius e circaus de 'onai dignidadi a custa lingua. Seus innoi po festeggiai sa dì de sa lingua sarda impari a is pipieddus de sa iscola de Sinnia. De tres annus, custu est su terzu annu chi sa scola traballat po custu progetu e in dogni annu 'enit presentau in custa piatza Cun sa mùsica, is poesias e su cantu chi is pipieddus ant preparau impari a is maistras. Oi est una. Unu momentu particolari importanti in cui innui is pipieddus, in particolari is prus piticheddus, ant torrau cussu chi ant elaborau atraversu su giogu, su divertimentu e s'allegria duranti s'annu scolasticu cun sa musica ma is sorrisus, sa cuntentezza insemi impari a sa familia. Custa est sa cosa prus bella, cundividi impari a sa familia cussu chi ant fatu impari a is maistrus e maistras. Quindi su su sorrisu, is ogus entusiasmantis de is pipius funt, est sa cosa prus importanti cussa di oi, certamenti impari a a su risultau e a sa torrada che caraterizat sa lingua sarda, naturalmenti. Unu de is obietivus obietivus prus importantis de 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 s'istitutzioni de s'istitutzioni ma de totus de totu sa comunidadi est chi sa lingua sarda si si portit a innantis e sa memoria non 'engat scarescia, quindi sa traditzioni, sa lingua e totu cussu chi prima de nosu atrus ant fatu e sa lingua est sa basi, sa cosa prus importanti in custu momentu po is scolas e Sinnia dd'est fendi cun custus progetus gràtzias naturalmenti a is maistras e maistrus, cumpresa Valeria Sedda chi at portau a innantis custu progetu e s'obietivu est diciamo a suportai, acumpangiai progetus aici importantis e funt de diversus annus, custu est su terzu de sa dì sa lingua sarda ma ci funt atrus progetus in precedenza. Ant fatu custa bella festa is piciocheddus de sa scola de Sinnia e m'ant invitau a benni innoi a cantai cun issoru, insoma Seu cuntenta, mi praxint custas cosas, poita valorizai sa limba nosta, mi paraparaparaparapa e m'ant invitau po cantai Cixiri e poita dd'ant studiada Cixiri, depint fai is coretus issus, deu depu cantai is strofas, no ddas sciu nemmancu, mi seu portada una punta 'e billetu po mi nd'arregordai, però fadeus su chi est, cun is piciocheddus andat beni, s'importanti est comunicai s'importantzia de sa limba nosta. No ddu sciu cumenti chi torrant a su sardu is piciocheddus de Sinnia, poita, boh, no apu fatu in tempu 'ncora a nci chistionai. Mancai, poita imoi funt fadendi ateras atividadis e funt a giru cun is babbus e is mamas e is maistas e is maistus e funt fadendi cosas. E mancai a pustis cumenti si poneus a cantai e a giogai imparis ddu cumprendu. Po imoi, boh, mi parrit giai una bella cosa custa de de essi fatu custa custa dì de su sadru poita poita imparai u'atera lingua, nosu is linguas stranieras no ddas studiaus beni, mancai su sadru est est cumenti a studiai una lingua straniera e e ddi dexit sempri, poita chi tui ses bilingue e nosu seus bilingue e tenis prus fatzilidadi andendi innanti cun su studiu a imparai ateras linguas puru, dexit. No ddu sciu chi nc'est cumenti est chi si narat futuro? Benidori, ah apu imparau una una parauledda noa, eia unu fueddeddu, benidori, chi nc'est benidori po su sardu, chi si una una limba casi sia, casi chi siat sa limba chi chistionaus, no, Però chi no dda lassas in paxi a cresci cumenti depit cresci, no no andat, si morrit, abarrat frima e est strantaxa innia siccada, dda depis lassai, cumenti fatzu a nai computer imoi, no? Ita nau, su ciobeddu eletronicu? Parrit cosa antiga, cumprendiu? Certu ca mancai chistionendi in sardu depu nai su computer, un'interfaccia, cumenti dda depu tzerriai? Ah? Una cara alternativa? No, non fait, cumprendiu? Cioè, tocat a ddu lassai a cresci cumenti andat sa vida e cumenti andat su sa tecnologia. Deu seu Elena Vacca, apariciu laboratorius po i pipius de sa scola primaria principalmenti e fatzu laboratorius aundi scienza e poesia camminant impari. Spiegu calincuna cosa de sa scienza, mancari, e atacaus puru calincuna poesia, poita scienza e poesia a s'acabu funt sorris Su scientziau, su poeta circant sempri de spiegai sa vida de s'omini, sa vida in sa terra, is sentimentus, is emotzionis. Sa scientzia puru si spiegat cumenti seus emotzionaus, ita sussedit in su corpus nostu e su poeta aici etotu circat de spiegai puru cosas meda cumplicadas de sa vida e de sa terra. Is pipius cumprendint beni dopu is primus fueddus de ita seus chistionendi e ponint impari s'esperienza insoru de is emotzionis cun su tema chi seus afrontendi de borta in borta. In custa ocasioni po sa dì de su sardu, innoi in Sìnnia, eus fatu unu laboratoriu chi si zerriat Pani e poesia. Fai pani est maestria, ma est scienza puru, nc'est sa chimica, E apu spiegau e apu portau cun mei una creatura viventi, chi est su frammentu, chi si zerriat puru madrighe. Is pipius ant biu cumenti sa madrighe est bia, ponendi farra e acua, fait piticas bollucheddas chi s'ammostant chi custa creatura est bia. Dda depeus atentzionai, dda podeus annomingiai E depeus apretzai puru chi aintru de unu frammentu ddui funt baterius, ddui funt cosas diferentis chi traballant impari po fai unu pani, po nai pani podit essi atra cosa puru, però poita est de importu? Poita in d'unu mundu chi si 'olit totus ugualis, cumprendi chi una cosa bona cumenti su pani arrennescit mellus cun d'unu frammentu aundi is baterius funt totus diferentis, 'Olit nai chi nosu puru podeus sighiri a apretzai sa diversidadi de donniunu. Onnia pipiu tenit unu donu suu, nci podit essi cussu chi arribat prima a fai una cosa, nci podit essi cussu chi nci arribat dopu, ma cumenti po fai unu pani serbit tempus, serbit passentzia, po biri unu pipiu crescendi est sa propriu cosa. Est importanti a donai unu nomini a su frammentu, est importanti puru Tzerriai unu pipiu cun su nomini suu, mancari in unu laboratoriu de un'ora deu circu de tzerriai ogna pipiu cun su nomini suu, poita chi deu ti tzerriu cun su nomini tuu mi seu ocupendi propriu de tui e tui ses importanti poita ses diversu de s'ateru. Mancari un'ateru tengat su nomini tuu, su sangunau tuu, s'edadi tua, at essi sempri diversu de tui e cussu est importanti po mei. Est importanti a ddu fai cumprendi in unu mundu chi andat sempri prus de pressi e parit chi su pipiu a solu no contit, inveci donniunu contat in s'unidadi sua. Traballendi totus impari, arrispetendi custa diversidadi, si podint cumprendi medas cosas de sa vida, de totu is materias chi feus a iscola, ma puru de cumenti si bivit impari a is atrus. Sa paxi e s'armonia est prus facili de dda conquistai propriu propriu atraversendi custa dificoltadi de arrispetai is tempus de is aterus, is necessidadis de is aterus. Sa torrada de is pipius est sempri bona, poita in su primu momentu mancari abarrant unu pagu stranius de su fatu chi scienza e poesia si potzant acapiai s'una cun s'atera, inveci E dopu su primu sa prima spiegatzioni nci arribant a custu cuncetu e intzandus non si brigungiant puru de chistionai de emotzionis mancari in pitzus de un'argumentu de scientza. Quindi, mancari oi ant intendiu su fragu de su frammentu, po unu podit essi un'arregordu, po un'aturu podit essi una cosa chi 'onat fastidiu, ma totu custu chi ddu naras 'onat de tui un'espressioni prus prus sincera e quindi ogna pipiu si intendit arrispetau e in prus giogant, poita depint giogai a fai puru poesia, ddu est su momentu propriu de sa creatzioni. E oi eus fatu mutetus de trallallera in pitzus de su pani, de sa poesia, quindi ant circau de fai rimas, ant cantau, ant cumprendiu chi ci 'olit su sonu, su ritmu de is fueddus po scriri sa poesia e si funt intendius quindi unu pagu poetas fendi custu traballu. In pagu tempus acapiant prus cuncetus, cussus de sa scienza, cussus de sa vida, cussus de sa poesia. E custu po mei est sa sa mellus torrada chi potzu tenni de su traballu miu. Su sardu de is pipius de Sìnnia dd'apu agatau unu pagu tzopi tzopi, podeus nai, po si cumprendi. Apu tentu sceti duas classis, quindi non podeus fai statistica de duas classis, però una fiat prus allutixedda chistionendi su sardu, si biiat chi mancari ddu chistionant de prus in domu, podit essi, opuru a iscola etotu. Invecias s'atera classi fiat prus timida, nc'est bofiu prus tempus po ddus ponni in cunditzioni de ponni imparis is fueddus de sardu chi connosciant po scriri calincunu mutetu, po fai calincuna pregunta, teniant prus dificoltadi a fai custu passaggiu in sardu. Est meda de importu fai dì aici de lingua sadra poita is pipius depint cumprendi chi si podit chistionai de totu in sadru, no est sceti una faeddada chi si imperat in domu po nai pagu cosas, podeus agatai fueddus po spiegai ogna cosa in sadru poita est propriu una lingua e poi is fueddus chi no ddui fiant prima, poita est normali in s'evolutzioni Ddi funt fueddus nous, ddus podeus ponni cumenti feus candu imperaus italianu inglesu, italianu francesu, aici podeus fai sardu prus is fueddus nous chi seus agatendi in sa vida chi seus connoscendi immoi. In custa dis is pipius bint propriu custu, chi podeus chistionai de totu in sardu e custa propriu scriri in sardu, fai totu in sardu e tenni arrespetu de is arrexinis chi teneus. Un'atobiu apariciau e pentzau de sa scola, ma apariciau cun s'agiudu de unu sciacu mannu de istitutzionis politicas, sotzialis e curturalis de sa bidda, e un'atobiu aundi duxentus pipius faint giogus e atividadis totu e sceti in sardu. Deu in s'ambitu de de custa manifestatzioni apu de custu atobiu apu traballau a cumentzu cun sa scola primaria eus fatu su chi innoi nant il super mega quizzone aundi duas crassis de sa primaria si certant a pari nareus apitzus de cuatru temas, cuatru traballu, animalis, fruta, birdura e cosas e depint fai a tipu cumenti si fait in televisioni, totu in sardu, depint intzertai su traballu, su mestieri o s'animali partendi de intzidus, de inditzius e su chi fait prus puntus bincit su super quiz. Apu acabau, apu sighiu cun, nareus, s'arrisurtau de su traballu chi ocannu apu fatu in sa scola de s'infantzia, poita apu traballau cun su progetu Insulas, est a nai sardu veicolari in sa scola de s'infantzia, e po sa dì de su sardu nd'aprofitaus e faeus unu spetaculu e ocannu eus pentzau unu spetaculu mannu meda ca su traballu de fai cun is pipius, otanta pipius de tres a cinc'annus, fiat a traballai in s'ambitu de su tiatru e intzandus movimentus, dramatizatzionis, eus mandau filmaus, cantzonis, insoma in mesu de su de su laboratoriu de tiatru tocat a nai ca ddoi fiat su laboratoriu linguisticu, intzandus tiatru ma fueddus, contus in sardu puru. Sa torrada de po sa sperientzia mia su chi apu imparau po arribbai a sa torrada, est a nai a s'arrisurtau, a su chi s'amostant is pipius, su chi ant biviu e imparau de de su laboratoriu est a amisturai meda sa manualidadi e sa sa chi nant cun d'unu fueddu tecnicu psicomotricità, est a nai cun movimentus e giogus, is pipius cun su metodu nareus indutivu, est a nai no chistionaus de lingua in s'infantzia ma faeus cosa in sardu e is pipius si torrant S'arrisurtau de cumprendi is giogus, de cumprendi is atividadis e sa cosa chi prus praxit e interessat insoma a unu chi est faendi su professionista in su mundu de sa didatica est su processu, est a nai su processu educativu, poita seus faendi educatzioni, is pipius imparant a giogai impari, imparant a cumprendi is is dificurtadis de is atrus cumpangius, unu est prus lentu, unu est prus lestru. E is movimentus, artzai pesai unu bratzu, pesai una camba, movi unu pei e cumprendi contus, insoma totu cosas chi is maistus de sa scola de s'infantzia connoscint beni e cosas ca si podint fai beni in Sardigna de prus puru in sardu. A parri miu, movendi de Sinnia, oi m'intendu de nai ca su sardu iat a podi tenni unu benidori. No ddu potzu detziri deu, non ddu podit detziri un'istitutzioni, però podeus donai unu agiudu mannu. Est una cosa chi depint cumprendi is comunidadis, est una cosa chi deu nau sempri. Innoi in Sinnia teneis una sorti manna de essi pesau in cuindixi annus de traballu un'ambienti bonu po fai bivi sa lingua nosta e intzandus est custu chi serbit, un'ambienti bonu. Fortzis fintzas a immoi sa Sardigna parit unu controsensu, nareus, sa Sardigna no est no est stetiu unu logu bonu po fai bivi sa lingua nosta, a dolu mannu, però ci podeus traballai. Tocat, deu tengu dus fillus, seu, tengu corantaset'annus e depu essi a marolla otimista. Su sardu, fintzas a candu bivu deu, de siguru su sardu esistit e at a tenni benidori. Depeus cumentzai a fai custu arrexonamentu unu pagu totus in Sardigna poita ca su sardu est perdendi logu a lestru puru in sa sociedadi. Seu Nicola Dessì, seu un'archeòlogu e oi apu chistionau cun is piciocus de sa scola primària e de sa scola mesana, eus chistionau de sa storia de sa Sardigna, seus partius de su primu arribu de s'omini in Sardigna, in su Paleoliticu, eus truessau totu s'epoca neolitica, cussa nuraxesa, e sigumenti ddoi funt puru piciocus de sa segundu media, eus chistionau puru de su Mesuevu, poita issus funt studiendi propriu cussu periodu, eus circau de cumprendi Mellus cali est stètiu su Mesuevu in Sardigna, a bortas chistionaus meda de sa preistoria, de s'edadi nuraxesa e si ndi scaresceus ca teneus perìodus importantis che cussus. Sa torrada de is piciocheddus de sa storia in sardu, craramenti sa storia de sa Sardigna, Eus biu ca ddu cumprendint, ddu cumprendint beni, mancai no ddu chistionant, oi difatis eus circau puru de connosci is fueddus tènnicus, poita po nosus est stetiu a s'inghitzu candu eus cumentzau a contai, a spricai, a imparai sa storia de sa Sardigna in sardu, meda bortas Is fueddus ddus depestis circai. Intzandus apu spricau ca la rivoluzione neolitica in sardu si podit nai furria neolitica, aici po sa furria frantzesa e aici nendi, i nominis de de is ainas, totu cosas chi mancai non connosciant e chi eus scrobetu oi. Sa torrada comuncas est positiva, poita spricai sa storia de sa Sardigna in lingua sarda tenit unu sentidu diferenti, est cumenti chi torrestis diarerus a a sa storia sintzilla de de sa Sardigna. Deu creu chi mancai no ant a chistionai sempri de storia de sa de sa Sardigna in sardu, ma comuncas sa giorronada de oi est serbia su mancus po ddi donai input chi ant, deu speru, amanniai in su benidori. Chi boreus essi sintzillus su benidori no est luxenti, ddu scieus totus, poita est berus chi mancai si scririt de de prus in lingua sarda, ma ddu chistionaus sempri prus pagu e s'arrexonamentu de su sardu meda bortas est acapiau a un'atru mundu chi no est cussu de sa scola, su mundu scientificu, custu est craru, is cunferentzias, is atobius de archeologia o de atras scientzias benint fatus a su norantanoi po centu in italianu. Duncas is diis cumenti cussa de oi est siguramenti utili poita seus donendi a is pipius informatzionis, perou craramenti una dì a s'annu chi non seus acostaus, chi non seus agiudaus de sa televisura, de is librus de scola chi depint essi in sardu, Craramenti dda biu dificili, biu unu benidori chi at a sighiri siguramenti a donai importu, interessi a sa lingua sarda, perou no ant a cambiai is cosas in mellus, segundu mei, insoma, e custu no est fatalismu, est propriu, cumenti nai, una un'agiudu po torrai a pentzai, a pentzai ca diis a cumenti oi non depint essi una una sceti una festa, una dì a s'annu, ma depit essi una normalidadi. De prus de bintixincu annus nosu Partecipaus a totu custas initziativas cun is pipieddus. Oi eus fatu laboratoriu di ceramica cun is cun prus de cincuanta pipieddus e funt stetius mera interessaus e ddis est praxiu mera, poita a traballai s'argilla est una cosa mera importanti poita is cosas benint a solas in is manus. Deu m'arregoru ca candu fia pipia, a meras cumpangius mius chi su babbu e sa mama si 'onant aria mera, chi chistionant in sadru, ddus scuriant. A mei, mama mia e babbu miu ca fiant intelligentis, no fiant certu, s'ant lassau naturalmenti chistionai in sadru e in italianu, però s'ant mandau a scola e fintzas a s'universidadi, fiant avanti, babbu e mama. Is diis cumenti custa de oi funt importantis e funt veramenti necessarias po fai veramenti atobiai custas duas generatzionis o atobiai cun totu sa popolatzioni comunque po biri Totu is cosas chi custa bidda arrennescit a fai po po nosu, po is pipius, po is iscolas e po totu, funt importantissimas, si ndi iat a depi fai de prus. Deu creu ca custa siat una manifestatzioni de importu mannu, poita in is iscolas si faint sempri progetus cun tempus tropu crutzus Funt sempri sempri progetus chi tenint obietivus particolaris e nosu invecias seus circhendi de fai unu progetu, cioè unu percursu chi andat ainnantis in is annus. Eus fatu su curriculu de sa lingua sarda, feus sa lingua, imparaus sa lingua a incumentzai de is pipius piticheddus fintzas a sa scola segundària e arrennesci a fai totu custu po medas annus est una cosa chi deu creu ca no siat ancora capitada. S'atra cosa est ca sa manifestatzioni tenit visibilidadi, fait cumprendi fintzas a is atras biddas ca si podit fai, si podit imparai su sardu. Deu puru dd'apu imparau a manna, podeus nai chi dd'apu sempri intendiu, ma si intendit, chini connoscit beni sa lingua Ddu cumprendit chi deu dd'apu imparau a manna, però nci apu postu sa sa gana e in parti ci seu arrennescia. Beh, s'imparu est sempri custu, stimai sa Sardigna, donai amori, cussa est sa primu cosa, cumenti ant fatu babbai e mammai cun mei, sa primu cosa, a primu de sa lingua sarda, a primu de sa storia sarda, fiat propriu a amai, stimai e amparai sa Sardigna, custu est su puntu de partèntzia. E essi otimistas, cioè non pentzai sempri ca su mellus est in foras. Su chi deu mi speru est cussu chi su bisu chi tenint is pipius ddu potzant realizai abarrendi in Sardigna e non si ndi depi andai. Custa po mei est sa cosa prus importanti. Deu portu s'esempru cosa mia, Deu apu arrealizau su bisu cosa mia de fai s'archeologu e de ddu fai in sa terra cosa mia chi est sa Sardigna. Deu mi speru chi totu cussus pipius potzant, chi ddu 'olint craramenti, abarrai a traballai in s'isula nosta. Deu creu chi nci at a essi unu benidori de su sadru, poita chi sigheus aici a fai cresci is pipius in custa siguresa chi chistionai in sadru est arrespetai is arrexinis, 'onat propriu cussa chi funt atras arrexini po fai cresci custas matas chi funt is pipius etotu, po ddi 'onai siguresa e po tenni sempri prus arrespetu de sa terra aundi bivint. S'intendint prus parti de sa terra aundi bivint chi chistionant sa sa lingua, sa fueddada chi si chistionat in sa bidda insoru, in is atras biddas e rispetant puru chi ddui funt variantis diferentis, però fait a si cumprendi aici etotu. Prus pigas cunfiantza cun sa lingua, prus as a cumprendi puru cussas de is atras, as a ponni crusidadi po ddas connosci E totu custu 'onat sempri prus arrichesa. Is diis cumenti a sa de oi funt de importu mannu, perou cumenti e su traballu de is istitutzionis impari, pinnicadas a pari, su comunu, sa sindiga, is iscolas, sa biblioteca, sa s'universidadi de sa de tres edadis, ant traballau totus, is mamas, is babbus, funt Is elementus, is ingredientis, nareus, de custu pratu bellu chi si praxit a papai a nosus funt medas e tocat a ddus scerai, però ddus teneus in Sardinnia, intzandus tocat a apariciai sa mesa torra, sempri de prus. Su mundu est sempri narendisì a nosu su chi depeus fai, unu invece depit circai sa strada sua Sa strada sua, chi siat in s'arti, chi siat in su traballu, chi siat in sa vida, chi siat in coxina, chi siat in s'amori, dognunu depit circai sa 'ia sua, s'arruga sua propriu de de sighì, mancai chi no est meda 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 de acordiu su mundu chi chi at Mancai mama mi narat, boh, depis fai custu e cust'atru, ma chi sa ruga mia est un'antra, deu ndi sigu un'antra, poita sa in totu, mancai in coxina. Issa narat sempri, candu fais sa petza cun sa bagna non ndi depis ponni su curry, ma chi a mei mi dexit su curry deu nci ddu pongiu e torru a a novidadi in sa cosa antiga, cumprendiu? E mi praxit cussu. Sa cosa antiga chi teneus su est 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 meda pretziosa, sa traditzioni antiga chi teneus nosu in Sardegna est meda pretziosa, però chi non ci ponis cosa noa si morrit. Custu 'ollu lassai a is piciocheddus de oi. Beni agataus e beni agataus. Nosu seus piciocus. E is piciocas. De is classis cuarta A, cuarta E e cuinta A. De sa scola primaria de Pratza Scola. De su comunu de Sinnia in Sardigna. E gràtzias a su progetu Frailes. Eus cuncordau custa faina. Chi eis a biri acoitu. In is ischermus de RTS. Po oi puru eus acabau, gràtzias po s'ai sighiu cumenti sempri e si torraus a biri sa cida chi benit cun d'unu atobiu nou de Boga Boxi. Chi cumenti sempri si bolleis sinnalai fatus, eventus e contus chi ballit a ddus contai, scrieisì a una lìtera a su giassu bogaboxi punto tv sitzigurru gmail punto com, poita seus innoi prus chi atru po intendi sa boxi de bosatrus.